Gara-gara awak apa? Wah, biyen iku ulem-uleman ngono ya. Seger ngono ya. Marun kocone ora bar. Kocone ora bar. Jadi coba sisi-sisi. Kalau sampai belajar itu harus kepada orang yang gangguan jiwa. Mereka nggak bisa mengucapkan terima kasih. Oke, nah kalau memang mereka tidak bisa mengucapkan terima kasih, ini tidak mau mengucapkan terima kasih. Ya. Malah rono kabeh. This is Riswanda. Let's go.
dan Mandul kegaduhan angkot ganjengan sandane yayah awon padu. Yaitu kantaran bayu boro bisa berbantung dan bercintilan. Kembar kanan kiri nyetir gajeng sak jeruk mojo begini. Lamun dini kunjungan sandane yayah awon ampi-ampian. Yaitu bayu boro mapan kayawaan jagat. Semakin to bunter tanpa dum-dum. Semakin to kaya bunter katan powo kucing apa maneh. This is talok from di Riswanda and 69 project spesial kolaborasi Anda audio There's always time for the bright, for the bright. So don't let your light go. This is SVL Audio Surabaya Superfly in Wong Asor Production. masuk begini aku deh kayak salon tak lupa momen enak saya Gara-gara niki. Iki oke. terus lagi boleh Kan kopeng bucet tuh mau ini nambah. gara-gara wah kita Wah, biar itu ulem-uleman ngono ya seger ngono ya marun kocone ora ora kocone ora jadi coba sisi keren lah saya itu sedol ini sudah bergeser ya menurut awakmu lain ini banyak Oke, mending sih goyang kemana ge. Eman-eman ge. situ iku ae tutuk buri Ada di sini ge. tutuk buri gonean iku gonean pertunjukan bawang itu bantu lho tapi nang gone ngarep pun iku lek kon nang tengah iki hike iku Kalah. kroso sing tengah iku kroso enak kalau iki ini Hilang. gila kita ku ae Selera tadi dingkno. Nek pas tengah kuwi. mana tengah iki Sampai. Enak ngene ngapa itu? Ya saya iso to mesti digolong-golong men. Mosok 8,5 arep ya. nah yo cuma iku ae apa jenenge rider iku jauh ngono ae di no lagi segini gini kata tengah-tengah atau tengah-tengah pun bisa ngerasakno suara high itu ae kalau apa tuh kuat suruh oh iya loh dari
Wah, kira-kira itu siapa itu? Paling ganteng nih kayak londo gitu ya. Kayak londo paling ganteng malah di video terus di area-area. Yang apa ya londo saat ini Afrika. Costa Rica. Meksiko. Tuh. Tabuan. Meksiko kan rada sipit lho. Apa tuh cedek karo omahe anu iku. Rasa bolang itu kan. Halo, assalamualaikum. Nah, Jauh tolong kirimi lagu sampean sing nyoba itu nang kolam nang yang terakhir. Ya, ya, coba ya. kantrit lah. Jenius gak CLA, kantrit gak CLA. Foto hai guys. Tuh, udah. Selamat aja, cek bikin plotet putih, Pak. Gak apa-apa, cahaya selalu salah itu putih kok. Gak ada masalah, putih malah bukan tak mau kaos begini loh. Kayak lusuh, ya. Diumbar gambar. Ya, aja dicarno. Ya, kayak ini jangan. Diubah. Aja dicarno ae. Tapi bedanya ini bukan gini enak kok karena dikepek. Dipolek ini loh, dipolek. This is Kevin Fang Bisa Audio Spotify Sopo Miro Like and A Sopo Official.
Kenapa? Karena This is Kevin from Bisa Audio support by Soponiko Lighting and Big Soto Official.